Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Masuk Tel sini. Lu lagi ngapain, Den? PKC nonton gua, ada film baru. Lu dah. Masih lu? Pusing banget, Den, kepala gua, Den. Apa sih, Bang? Puyeng banget muka lu. Ini gua noh, urusannya ribet. Kenapa? Udah lu kasih jatah belum? Jatah udah, cuman kan kagak banyak. Lagi lu. Baju lu apaan tuh? Kong cemen. Nih baju. Iya. Oh, cakep. Gua pesen di Instagram. Mau gua ada kontakan ntar gua kasih dah ke lu. Bahan enak, adem. Ya tebel ya. Beli gua, tangan gua lu cubit. Murah lah. Ntar gua kasih kontaknya ya. Ngapain ngasih kontaknya, punya duit kagak? Lah murah, diskon ini. Emang berapa duit itu? Dari 120.000 jadi 100.000. Oh, 100.000. Lu udah kerja enak lo, gua 100.000 mahal. Ya udah gua talangin dulu, mau nggak? Mahal sih kalau dikasih. Ah, udah pada puyeng. Nggak enak banget muka lo. Main catur gimana? Ide bagus tuh. Main catur? Iyalah. Iya. Jadi. Nah, ya. Kemarin. Ah, pamit. Oh, ini dia. Ini kotor bawah nih. Nah. Catur dah. Gua hitam. Si hitam gua juga ada menang yang melawan gua, Den. Lagu lu. Gua turnamen nasional berapa kali gua ngikut? Main? Ada, gua nggak denger. Nggak ikut. Duit lu nggak? Lah putih otomatis jalan duluan. Oh iya dah. Win lu. Nice, dah. Sedap. Diem-diem lu. Oh. Dulu lo. Lama. Ntar gua kerja makan pagi-pagi nih gua nih. Gua ganjel. Oh kan gua makan pagi-pagi. Oh. Gua makan lu. Udah makan aja lu. Cik. Cik. Apaan sih? Apaan? Dia cariin. Sama siapa? Bininya nu suruh pulang. Ah, lu ada aja lu. Bilang aja kagak ada, sono. Lah kan Ipan cuma ngingetin doang, dicariin sono sama bininya. Susu lu. Ribet banget lu. Wah, jadi suami gitu lah, dua-duin lu cik juga apa? Ini. Ayo dong, jalan lagi deh. Makan deh. Nih, oh, gua jalan. Ah, gua lupa lah tuh mau jalanin lagi ini. Wah, gua makan pagi-pagi lagi. Gua, lu gua makan, asik. Gua kira anak gua gak punya mulut, makan bisa dia. Tuh, gua makan lagi. Si, dulu. Ayo. Gua ganjel. Iya, gua sengkat. Oh. Aduh. Nah, gua makan. Dapat benteng. Sama tuh. Jadi nih. Wah. Gue cariin dari tadi ternyata lu di mari. Anak no, urusin di rumah. Jangan main catur mulu. Apaan lu? Mau ikut-ikut? Kagak, Po. Nemenin dia doang. Ya gitu perempuan. Lu emang jadi orang perempuan kurang bersyukur lu ya. Bersyukur kurang bersyukur. Dari tadi gua ngurusin anak tuh. Susah payah biar jadi menteri. Jadi menteri, dasar lu PA. Ya. Den.